Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tika Putri dengan NIM 1994113 dari kelas 3B. Di sini saya akan membuat video yaitu tentang obat saluran kardiovaskuler. Obat golongan sistem kardiovaskuler. 1. Obat anti-anggina zat aktif nifedipin, berat sediaan obat dan kekuatan 5 mg per tablet, 10 mg per tablet. Nama produk adalah produsen Bayer. 2. Verapamil, berat sediaan obat 80 mg per tablet dan 240 mg per kaplet. Nama produk Isoptin Verapamil Tarka, produsen Abbott Indonesia. Kemudian zat aktif isorbit mono dinitrat, berat sediaan obat 5 mg, 10 mg dan 20 mg per tablet. Nama produk Cardismo Sedocard Varsorbit, produsen Pharos Daira Varia Fahrenheit. Kemudian zat aktif diltiazem, berat sediaan obat dan kekuatan 30 mg dan 60 mg per tablet. Nama produk Dilmen diltiazem herbeser, produsen Sanbe Pharma Indofarm Tanabe Indonesia. Kemudian zat aktif nitrogliserin, berat sediaan obat 50 mg per tablet dan 1 mg per miliampul. Nama produk Nitrocaf Retard Nitral dan NTG, produsen Kimia Farma Actavis Peronpar. Yang kedua, obat antidisritmia zat aktif amiodaron, berat sediaan obat 150 mg dan 200 mg tablet, 150 mg per 3 mili injeksi. Nama produk Kendaron Tiarit Cardaron, produsen Daria Varia Fahrenheit Sanofi Aventis. Kemudian mexiletina, berat sediaan obat 150 mg, 200 mg dan 250 mg per tablet. Nama produk Mexitil, produsen Teva. Zat aktif disopiramid, berat sediaan obat 150 mg per kaplet. Nama produk Norpas, produsen Physicians Total Care. Kemudian Profafenon, berat sediaan obat 150 mg per tablet. Nama produk Ripmonorom, produsen Abbott. 3. Obat antihipertensi zat aktif benazepril, berat sediaan obat 5 mg, 10 mg dan 20 mg per tablet. Nama produk Benase, produsen Novartis. Kemudian enalapril, berat sediaan obat 5 mg dan 10 mg per tablet. Nama produk Tenase, produsen Comdipar. Kemudian Fosinopril 10 mg dan 20 mg per tablet. Nama produk Fovas, produsen Cadila. Kemudian Captopril 25 mg. Kemudian nama produk Kaposit, produsen Bristol Myers Squibb. Kemudian lisinopril 5 mg dan 10 mg per tablet. Nama produk Odace, produsen Daria Varia. Kemudian Quinapril, berat sediaan obat 20 mg, 10 mg dan 5 mg per tablet. Nama produk Acupril, produsen Pfizer.
Kemudian zat aktif ramipril, berat sediaan obat 2,5 mg, 5 mg, dan 10 mg per tablet. Nama produk Hiperil, produsen Veron. Kemudian zat aktif Trandolapril, berat sediaan obat 0,5 dan 2 mg per tablet. Nama produk Gopten, produsen Abbott. Kemudian golongan bloker acebutol, berat sediaan obat 200 mg dan 400 mg per tablet. Kemudian nama produk Sektral, produsen Actavis. Kemudian atenolol, berat sediaan obat 50 mg per tablet. Nama produk Vernormin, produsen Fahrenheit. Kemudian bisoprolol, berat sediaan obat 0,25 mg dan 5 mg per tablet. Nama produk Concor, produsen Merek. Zat aktif Carteolol 1% per 5 ml. Nama produk Falcon, produsen Alcon. Kemudian Carvediol, berat sediaan obat 6,25 mg dan 25 mg per tablet. Nama produk V-Block, produsen Kalbe. Kemudian labetalol 100 mg dan 200 mg. Nama produk Lobet. Kemudian nama produsen Samat. Zat aktif metoprolol, berat sediaan obat 25 mg, 50 mg dan 100 mg per tablet. Nama produk Metolar, produsen Cipla. Kemudian nadalol, berat sediaan obat 20, 40, 80 dan 80 mg per tablet. Nama produk Corgard. Kemudian produsen Pfizer. Kemudian penbutol 20 mg per tablet. Nama produk Levatol. Kemudian nama produsen Schwarz Pharma. Lalu pindolol, berat 5 mg per tablet. Nama produk Visken, produsen Novartis. Kemudian timolol, berat sediaan obat 0,25% per 5 ml dan 0,5% per mili. Kemudian nama produk Timol. Lalu produsen Cendo. Golongan calcium channel blocker. Amlodipin, berat sediaan obat 5 mg dan 10 mg per tablet. Nama produk amlodipin, produsen Indofarma. Kemudian diltiazem, berat sediaan obat 30 mg dan 60 mg per tablet. CD 100 mg per tablet, CD 200 mg per tablet. Nama produk Herbeser, produsen Tanbe Indonesia. Kemudian Velodipin 5 mg dan 10 mg per tablet. Produsen Velodipin Sandoz. Kemudian produsen Sandoz. Zat aktif nifedipin 10 mg, 20 mg dan 30 mg per tablet. Nama produk Adalat Oros. Kemudian produsen Bayer. Veramapil, berat sediaan obat 80 mg, 120 mg, 180 mg dan 240 mg per tablet. Nama produk Ispotin, produsen Abbott. Lalu
golongan 1 bloker doxazozin berat 2 mg dan 4 mg per tablet. Nama produk Cadura, produsen Pfizer. Kemudian Prasozin, berat sediaan obat 1 mg dan 2 mg per tablet. Nama produk Minipres, produsen Pfizer. Kemudian Terazolin, berat sediaan obat 1 mg dan 2 mg per tablet. Nama produk Hitros dan produsen Dexamedica. Kemudian golongan angiotensin 2 antagonis. Zat aktif Candesartan, berat sediaan obat 8 mg dan 16 mg per tablet. Nama produk Canderin. Nama produsen Dexamedica. Kemudian Irbesartan, berat sediaan obat 150 mg dan 300 mg per tablet. Nama produk Irfas. Nama produsen Kalbe. Losartan 50 mg per tablet. Nama produk Santesar, produsen Sanbe. Kemudian Telmisartan, berat sediaan obat 40 mg dan 80 mg per tablet. Lalu nama produk Micardis. Nama produsen Boehringer Ingelheim. Kemudian Valsartan, berat sediaan obat 80 mg dan 160 mg per tablet. Nama produk Diovan dan produsen Sandoz. Kemudian golongan diuretik amilonid, berat sediaan obat 5 mg dan 10 mg per tablet. Nama produk Lorinit, Lirinit, Mite. Kemudian nama produsen Actavis Indonesia. Zat aktif Bumetadin, berat sediaan obat 0,5 mg dan 1 mg per tablet. Nama produk Bumex, Burinex, Bumetadin. Produsen Validus Pharmaceutical, AFT Pharmaceutical, dan Upsher Smith. Kemudian Furosemid 40 mg per tablet. Nama produk Lasik, produsen Aventis. Kemudian HCT 25 mg dan 50 mg per tablet. Kemudian nama produk Isidrix hidrochlorothiazid, produsen Novartis Kimia Farma. Kemudian Indapamid 1,25 mg dan 1,5 mg. Nama produk Bioprexum Plus, Indapamide LPH. Nama produsen Daria Varia Labormed. Kemudian Chlortalidon 15 mg per tablet. Nama produk Taliton Higroton. Produsen Monarch Pharmaceutical Pliva. Kemudian Spironolacton 25 mg per tablet. Nama produk Cipronolacton Aldacton Spirola. Nama produk produsen OGB Dexa, Remedi Repax Inc dan Kos Pharma. Kemudian Torsemid 25 mg. Nama produk Demadex, produsen Roche. Kemudian golongan lain, zat aktif Clonidin agonis 2, berat sediaan obat 75 mg, 0,15 mg, 0,1 mg dan 0,25 mg per tablet. Nama produk Catapres Clonidin, produsen Boehringer Ingelheim Kimia Farma. Kemudian zat aktif Reserpin, berat sediaan obat 0,1 mg,
0,25 mg per tablet. Nama produk Reserpin Serapes produsen Kimia Farma Novartis Indonesia. Kemudian metildopa agonis 2 250 mg per tablet selaput. Nama produk Dopamed Medopa, produsen Actavis Indonesia Armosindo Farma. Kemudian hidralazin vasodilator, berat sediaan obat 1 mg 0,25 mg per tablet. Nama produk Serapes, produsen Novartis Indonesia. Kemudian minoxidil, berat sediaan obat 2%, 5% per cairan obat luar, 5% cairan obat luar, 2% cairan obat luar. Kemudian nama produk Aloxid Eminox Recro, produsen Interbat Pharmacorelab Surya Dermato Medical Lab. Kemudian 4. Obat golongan glikosida jantung dan nitrat, zat aktif digoxin, berat sediaan obat 0,25 mg. Nama produk Digoxin Fargosin Lanoxin, produsen Novartis Indonesia Fahrenheit. Kemudian obat golongan vasodilator, zat aktif sitikolin, berat sediaan obat 500 mg per tablet, 250 mg per 2 mili injeksi, 100 mg per 2 mili ampul. Nama produk sitikolin Nicholin Strolin, produsen Invion Takeda Indonesia Temposcan Pacific. Kemudian zat aktif tadalafil, berat sediaan obat 10 mg, 20 mg dan per tablet salut selaput. Nama produk Cialis, produsen Bayer Pharma Indonesia. Kemudian pentoxifilin, berat sediaan obat 400 mg per kapsul, per tablet 2 mg per mili, 400 mg per kapsul tablet gula. Nama produk Haimatol Lucitren Platov, produsen Kimia Farma Lucas Dejaya Sanbe Farma. 6. Obat golongan antihiperlipidemia, zat aktif Bezafibrat, berat sediaan obat 200 mg tablet, 200 mg tablet selaput dan 400 mg tablet salut selaput. Nama produk Desrilip Benzalip Retard, produsen Sanbe Parpros. Kemudian Encitimib tablet 10 mg. Nama produk Ezetrol Vitorin. Kemudian produsen Merck Sharp dan Dohme. Kemudian Fenovibrat kapsul 160 mg, 100 mg, 300 mg dan 200 mg. Nama produk Venusub Lidose. Hitcholfen Knowles, produsen Edhica Industri Farmasi Harsen Graha Pharma. Fluvastatin, berat sediaan obat kapsul 40 mg, tablet 80 mg. Nama produk Leskol XL, produsen Novartis Indonesia. Lalu Gemfibrosil kapsul 300 mg, 600 mg, 300 mg, dan 900 mg. Nama produk Hipofil Lapibros Mersicol, produsen Sanbe Lapi Mersi Pharma TM. Kemudian Clovibrat pil 500 mg. Nama produk Atromix, produsen Wade. Kemudian Kolesefam pil Kolesefam tablet 625 mg. Nama produk Welchol, kemudian produsen Daiichi Sankyo. Kemudian Kolestipol bubuk suspensi 15-30 mg. Nama produk Kolestit. Kemudian produsen Pfizer. Kemudian kolestiramin
Persediaan obat bubuk untuk cairan oral saset 20. Kemudian nama produk Sequest, produsen Novel Pharma. Kemudian Lovastatin 20 mg, 5 mg, dan 10 mg per tablet. Nama produk Colvastatin Lotin Belfast, produsen Sanbe, Interbat, Tempo, Scan Pacific. Kemudian Atorvastatin tablet salut selaput 10 mg, 20 mg, dan 40 mg. Tablet 10 mg, 20 mg, dan 40 mg. Kemudian nama produk Debostin Orvas Tavora, produsen Abbott Products Daria Varia Kalbe Pharma. Kemudian Pravastatin tablet 10 mg, 20 mg, tablet 10 mg, dan 20 mg. Nama produk Pravinat Novales Mevacol. Kemudian nama produsen Interbat, Novel Pharma, Meprofarm. Kemudian Probukol tablet 500 mg. Nama produk Lorelco, produsen Sanofi Aventis. Kemudian Simvastatin tablet salut selaput 10 mg, 20 mg, kaplet 10 mg, tablet salut selaput 20 mg, kaplet salut selaput 5 mg, dan 10 mg. Kemudian nama produk Norpid Selvim Statcoles, produsen Graha Pharma Ivars Harsen. Sekian dari video saya, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.